Hola mis amigos de 22 ideas y más. Hoy me llegó esta máquina de cortar pelo. Entonces aquí están todo lo que trae diferentes así como piezas para cortar el pelo más y cortar el pelo menos. Y vamos a abrirlo. Les contaré más cuando ya lo estemos abriendo. Bueno, cuando ya lo veamos. Aquí dice la marca de la máquina y aquí lo abrimos. Bien, lo primero que vemos son las precauciones, como cosas muy obvias. Puede cortarte y otras cosas. El instructivo, que ahora lo veremos más adelante, y por si algo falla en la máquina, aquí nos dice el número al cual llamar. Entonces, lo primero que vemos acá son las tijeras. Trae sus tijeras. Ah, y por cierto, esto cuesta como unos $20. Las tijeras que están cuando al final pues como que se atoran un poco, pero bueno, es bastante bueno. Aquí tenemos nuestra máquina que viene con su protector y esta palanca es para medir la longitud que te vas a dejar de largo el pelo. Esto es para encender y apagar. Lo más largo que te podrá dejar el pelo es 1 pulgada y lo más mínimo es 1/8. Entonces, aquí está el cargador, el enchufe y todas las piezas. Vamos a dejar esto aparte y nos trae con un aceite y este como tipo de pincel para esparcirlo todo por el pelo. Tenemos este peine y este pues es para medir qué tan, pues no sé si se puede cortar más largo con esto o más pequeño. Entonces veremos estas piezas. Por ejemplo, aquí tenemos esta que es lo mínimo que te puede dejar de largo el pelo, es 1/8, 3 milímetros. Y lo más grande la más grande es este azul, que te deja el pelo 25 milímetros, 1 pulgada. Entonces, ¿cómo se coloca esto en nuestra máquina? Pues lo primero que tienen que hacer es quitar el protector con esta pestañita que está acá. Así lo quitamos, ahí están las asas. Y como les decía, si yo muevo esto, las cuchillas se van a ir más adelante, que significa que va a cortar más el pelo. Si lo muevo más atrás, va a cortar menos. Entonces, para colocarlo, lo primero que tienen que hacer es introducirlo por las aspas y después presionar aquí. Miren, presionamos aquí y va a ser clac. ¿Ven? Y ahora pues ya estaría listo para cortar 1 pulgada o lo que eran 28 milímetros. Entonces, para quitarlo, el mismo proceso para quitar el protector, la pestaña, y se quita. Bueno, ya es todo lo que trae. El resto son más piezas y espero que les haya gustado este video. Si les ha gustado, presionen me gusta y suscríbanse a mi canal si no lo han hecho y presionen la campanita para recibir cuando subimos más videos. ¡Adiós!